gottal Arunachalo Changma Hajongunor ikko dangor upcoming referendum rally age 26 tarigot e majot. Ajole ei referendum rally bo hi? Tar picchendi aim and objective hi age? Ei video bo thurendi ei referendum rally bo seran muluk muluk uddesho janibar, bujibar sebong. Judi confuse thele hojoli thebo ei video bo puro sebar, jene confusion ani clear oi para. Bej deri no gurinei ejo suruttun durinei suru guri. Songsaro bugot thiye ikko ikko Changma hobor pan, Arunachalot thiye Changmagunor ebo song het bojor pure jana poruo duk hosto thum noi di ei siyan. Je Bharodor fundamental rights age, seni olode Arunachalo Changmano ugure gome dale gurinei implementation noi. Je Honorable Supreme Court-e historic judgment di, ei seni olode Arunachal sorkare gome dale gurinei implement guri no der. Yanye gotte gotte het bojor bidi gelo. Aro hoidin song duk hosto mojjoda nei guri yanye dugo jingani hadedong Arunachalot thenei. Sene olode goda Arunachalo Changma CBOs, intellectual leader-une ekjoda onei uje ecchon rajyo aro kendro sorkarottun demand guribatte amar je rights ani age seni bekkani pebatte. Ei meeting-ot ba rally-bot olode Changma Hajong 20-30 hajar manuj thobebar ekkan uddesho age. Jene ek hodai, ek jodai, ek hijege, ek jigere sorkare idu olode ama hodagani gome dale gurinei lume para. Ei referendum rally-bot seran muluk muluk uddesho ei video-bot ami janibar sei. Ek nombor uddeshogan olode sinye dinot jedukkun Changma Hajong Dayun Chaglat thubebak, sinye olode rajyo aro kendro sorkaro idu appeal guribakke je lamba gurinei suli agede ama Changma Hajongo issue bo, sibe gome dale guri jadi madi te olode resolve guri dido. Number 2 an uddeshogan olode jidukkun nahi ama Hanjabagore onno jadi agon, particularly Sempo Khamti agon, tarare olode heartfelt gratitude dena, orthat olode porano murottun tarare olode patturu turu janana. Hitte olode tara bojor bojor agettun durinei ama Changmaunore sahajjo sombol aro loge loge agon. Iyeno amar monot raga poribo, jokke Changmagun nuo nuo NEFA ecchon, sokkene olode tara support, sahajjo sombol onek gocchon. Senotte tarare olode porano murottun dhonnobad dinei aro olode ekkan appeal gorana cooperation guribatte, jene ei issue bo jadi madi sej oi para tara support-o darai. Ibot tin nombor uddeshogan olode ami Changmaun olode serbo circle-ot agi, janye Meo, Dayun Bordumsa, Lohit aro olode Subansiri. Ei serbo circle-o local MLA-unottuno appeal gorana, tara sahajjoe, tara sombole ei issue bo jadi madi tara olode tuli duri dakkoi, aro jadi madi ei issue bo tara thurundi sej guri didak. Ser nombor uddeshogan olode Dayun school-o ground-ottun ikko dangor hijek aro doromoro message dena. Ami Changma Hajongun conflict create guribatte no sei, ami olode Arunachalot harmony build guribatte sei. Aro Arunachalan divide bhag guribatte no ser, ami olode Arunachalan aro ittun bej doromoro guribatte ser. Ei 26 tarigot olode balokkani discussion sulibo, even Charter of Demand ani olode seni bekkuno mujungot thobak, even sorkaro mujungodo thobak. Changma Hajonguno gomottei hi hi demand gora jai, ei sidinne bekkunor olode clear obo. Hoj peye bab bei ma bon aro somajje lok, tomaidu ekkan siddigol hojoli. Ejo, ek joda onei, ek loge, ek hodae, ek jodae, ikko dangor jiger di. Ei amar het bojor purono issue bo sej guribattei Dayun school-o ground-ot 26 tarik September mas, ei majsot 10ta binne madan ejette sukkobare olode bekkune huje enei ibot thubei. Ikko dangor hijek di ek joda onei, jene rajyo sorkar aro kendro sorkare idu porak porak guri lunge para. Monot rageyo, sitto mora, pitto mora guri hoi din ar tebong. Odhikar sara, mojjoda sara hoi din ar tebong. Somoy nei ar theng thidik thidik guri thebar. Somoy ecche ek jodai, ek hodai ikko bor jiger dibar. Puri no peleyo 26 tarik ejette sukkobare 10ta baji Diyun school-o ground-ot thoibatte siyan. Aja gorong video bo informative oiyo, dol pele like, comment, share aro channel-o hamakkai subscribe guri dibar hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.